ibyakozwe n'intumwa. Ibyakozwe n'intumwa turasoma ibice ni 16, 16 na 28. Ni ijambo rivuga ngo nuko gifashe nuko agiye kwiyahura. Paulo avuga ijwi rirenga ati wikwigirira nabi twese turi hano. Amen. Amen. Imana ishimwe. Himbazwe. Tunejejwe no kugira neza kw'Imana kuduhaye kandi kubona iki gitondo cyiza cy'uyu munsi ngo tubashe guterana. Imana ihimbaze. Amen. Ku cyumweru twateranye dufite inkeke, ariko twashira ibyiringiro bivuga ngo ikindi cyumweru kizaza duterane. None cyenda ko muravyibuka hariho abantu babivuze kubashima. Imana ishimwe. Amen. None Imana itugejeje kuri cya cyumweru, dore turateranye, duteranye turi umukwiro, duteranye kubw'ubuntu n'ubushake bw'Imana. Imana ihimbaze. Amen. Imana yacu niyo gutangarirwa, Imana yacu niyo gushimwa, Imana yacu niyo gutekerezwaho. Amen. Amen. Byakabaye ngombwa ngo ibitekerezo bigume byegere yaturemye yonyine, tugume tuyitekerezeho, tugume tuyitangarire, kandi iragarutse n'ingari, ifite ibihe byose mu maboko yayo. Imana ishimwe. Amen. Nuko tunejejwe nuko itugejeje ku munsi wa none. Imana ishimwe. Himbazwe. Turiko turatekereza ko mu mitima y'abantu hagiye haba ikintu cy'amashimwe kikivanze n'igihababu cyo kuvuga ngo ese twari twashoka dushima nguko bavuye kubivuga. Turi kumwe? Yego. Ariko reka tukubwire ko Imana ariyo gushimwa gusa. Imana ishimwe. Isaha zose nta mwanya umwe tutovuga ngo tuwoshima, kuko Imana yacu ahantu hose bihagaze. Nta hantu hamwe izicikanwa ngo tuvuge tutanga haba twabona ko tuyishima, nayo yari ihagaze. Ihagaze mu bice byose, ihagaze mu mwanya wose, irahagaze no mu gihe wewe wakutse umutima, irahagaze. Haleluya. Haleluya. Icyo tugiye kuganira muri aka kanya, ijambo tuvuye gusoma twarihaye umutwe uvuga ngo subira n'ibyiringiro byo kubaho. Imana ni yayinga. Amen. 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 Subira n'ibyiringiro byo kubaho, Imana ntihinduka. Haleluya. Haleluya. Subiza umutima mu nda, Imana uko yari iri kera n'uyu munsi ni kuri kandi ni kwizabona iteka ryose. Haleluya. Haleluya. Iri jambo rije mu mwanya nk'uyu kubwo ibihe n'iminsi duhaye tugenda tunyuramo kandi biriho n'ibyo bivugwa. Dushimiye Imana kuko muri iki cyumweru cyose twabonye Imana iturindisha ubushobozi bwayo n'imbaraga zayo n'ubuntu bwayo iratubundikira. Amen. Amen. Tubona iturinze ibyo tutokwirinda, tubona igaragaje ubushobozi n'izindi mbaraga zayo twe tutigeze kubona. Amen. Amen. Tubona natwe irazitweretse, n'ubu ngubu turiko turazisangana mu ijambo ryayo, hari abandi yigeze kugenda ibyereka rimwe na rimwe. Amen. Amen. Imana hari ubushobozi yisangije yonyine peke abantu batagira, abaremwe bose batagira. Imana ishimwe. Hari ubushobozi yisangije, yibikije, igira yonyine abantu bataza bakozaho urutoki. Iyo irabwicaranye, irabwegamanye. Iyo haje imbaraga zigoye, hakaza n'ubushobozi twe buturenze, twebwe tutobasha kunagagaza twojaho impaka, tukaba tubona ngo biraturangiranye. Imana iba ifite ubushobozi n'inzira yo guhagarara aho hantu, yo ikamenya uko bigira. Amen. Amen. Icyatumye dutora iri jambo n'abantu baciye muri uyu mwanya natwe tunyuzemo, basubizwa ibyiringiro byo kubaho, ariko bahoze babona bapfuye. Kuko Imana nizi itegeko urupfu. Turi kumwe? Yego. Igategeka n'ubuzima. Yigeze kugira barya abakobwa bashiki
amategeko yayo. Iyo dusubiye mu byanditswe byera iriya tutaraja kuri rino jambo dusomye, Abisirayeli bigeze gukizwa bene ubwo buryo. Ibihetangabo nk'abingahe bakabona urupfu rurabagose rurabazungurutse, nta nzira yo kunyuramo, nta kundi bakigize. Aka karirimbo kakaribye neza nahoze namwe numvaga yagashorana n'ibyo twari kuvuga. Amen. Amen. Ngo hirya no hino ngo n'imbere n'inyuma hose hari turaburindo umwijima, nta buryo bundi buhari. Imana bikaza nk'umurabyo. Imana ishimwe. Amen. Abisirayeli ku nyanja yitwa Shamu bigeze guhura na bene icyo kibazo. Urupfu rurabagota, urupfu rurabazenguka, rutabafitiye imbabazi, rutabafitiye ihuruma, kandi nta bundi buryo buhari ngo bahindukirane bose na bose babona nta muntu n'umwe ufite ubushobozi bwo kubareba. Amen. Hari igihe biza birenga iby'abantu, babona ingabo zibaturutse inyuma zibafitiye umujinya n'uburakari bukomeye za Farawo, kandi zibafiteho ubushobozi bwo kubafinyanga zikabamarira bose rimwe. Aho babona inyanja ibari imbere, nta bundi buryo ntibobivogera, bose borokeramo bakagenda. Babona byose byaranga. Abantu bararebana, abantu barahindukirana, batangira kuboroga, badafite n'ukundi kose bagira. Imana yonyine niyo yavugiye ijwi ritovugwa n'umuntu, iravuga ngo nibareke kurira. Amen. Amen. Ndetse na Mose ngo yagiye imbere, bari bameze nk'abaziranye nayo, ngo bambuja kuyitakira. Ese kurabibona? Imana ishimwe. Imana biramubwira ngo Imana yo ibizi hirya ikamenya hino, ikamenya hirya y'igitero no hirya yacyo, ikamenya hirya y'urupfu no hino yarwo. Imana ishimwe. Amen. Byose bifite ubushobozi. Bose bagire barasenga. Imana niki gitumira gutaka. Noneho ngaho yakabuje gusenga. Urasuye ka uratangiye kandi. Niki gitumira. Ngati none. Bira Abisirayeli bakomeza bakiri. Haleluya. Haleluya. Nukuvuga ngo iyo ndivi ifite ubwoba, tiba yahahamutse, ntiba yakutse umutima, ntiba yacitse intege, ntiba yashigutse, iba ari yayindi gusa. Imana ishimwe. Uwo mwanya ngo yamubwiye ubufinda akoresha ngo agire gutya ngo abona yanyanje igabanije kugira abantu. Isiriza urupfu. Imana ishimwe. Amen. Imana yonyine nigira ubwo bushobozi yonyine. Nigira ubwo bushobozi bwo gusibiza urupfu rwaje. Rwashitse ndetse kera rwageze kurupfa, ndetse ameze ngaho yapfuye, ikarusibiza ikavuga ngo ko baba ngo yapfuye, ariko ngiye ko ndabona atapfuye. Tapfa. Amen. Uwo munsi yashibije urupfu rwabo, baramumirwa baratangara, basigaye batera indirimbo yayo bayishima. Bavuga ngo Uwiteka ashimwe, ngo yakoze ibikomeye bitarondoreka, ngo ifarashi imuhetswe nayo ngo biroshe mu nyanja. Amen. Izishaka ngo nisibiza cyakintu, ureke kuba kuwitekereza ngo nawe ube kuwishyira ngo hejuru, uje ngo kwishima ngo none nawe hari ukomeze, ahubwo yitangarire uyibone. Amen. Amen. Umunsi kandi isibiza urupfu rwabo, wa munsi igihe cya Moridekayi, ngo yararusibije izuba riva, bose ngo babireba batari na Moridekayi atabizi. Ngo bagiye gusa barasenga ngo Imana irupfa. Haleluya. Amen. Ngo Imana kumva kiyababwiye basubiza ati numvise. Irabikora. Iravuga gusa ngo irakora. Dushimiye Imana kuko natwe yatwumvishe igakora bitarinze kubitubwira. Amen. Amen. Wewe mwumva ko mwasenze. Haleluya. Amen. Reka tuwaze dushimiye Imana kuko iriyenga rishize mumfashe tukomera amashyi.